Enikabay Celia María. Tiene Waikak Valenchulután Incata 29 Habiantem. Kume kuhanda bene que kuhanda kule. Letika tsonikte ichekolo. Tian ore ka wil ke ubutush kumay men kupat kume. Te chechen tak ta chuko mistamentik mishu pepek chenke na bui tech. Kia ore kuyup ko bapeke mu yoklo. Upe kansa patante menin papa beyo meletik uche che yede kita chente kita. Utu no kimle pues che ya ore pues chenti hunki antali bilinkolo. Ha me ya ore chen ya ko tene me ya ore chen ho ko me ya kad tene met ko le ba en kabinke. Te che si ma debes que me ikti. Bei shibo kenti bei chuka ne la winkilo bei la tsani kabi me ya hongendi. Te come ya datina y de biche pakach balo ma chimeti. Furutene ta que ichko temprano no como queda ahora las 7 quintalone. Va pues en hitsi cuenta be ka beton. Ah, te pues chenta que be pues más utsi ki ma que chenta que ni me ya to. Tu kolelen más elen moderno chen. The Mayans, the indigenous natives of the southern tip of North America, have inhabited these lands for millennia. Contemporaries with the ancient Romans, their civilization was just as advanced. Mayans were brilliant mathematicians. In addition, their engineering and architecture were on par with their European counterparts. They built enormous cities in these jungles and astrological observatories which tracked the heavens. Consider this, every 4 years we have to add an extra day in February because the 12-month Gregorian calendar we use today is inaccurate by 6 hours every year. But the Mayan calendar, conceived 500 years before, misses by just 20 minutes. Cities like Coba, Palenque, and Tikul still stand today, and their descendants are still here too. Buenas, tenéis caballero en la polvalam, tenéis chemachilén. Maya intan heshawi kesho masewalen heshane tenetishoka lingüística yete antropología tu menehachta usin which in bin meyahti mehenkaho. While the ancient Mayan cities today may be abandoned in the Yucatan's rural interior, Mayan culture endures. Este conocimiento que tal vez no desciende directamente de las élites, pero que está presente todavía, y eso es todavía un tipo de fortaleza muy diferente, ¿no? The tiny town of Chulatan, in the rural heart of the Yucatan Peninsula, is home to a vibrant Mayan community. Few of the village's 600 residents speak any Spanish. Mayan, the language spoken by their ancestors, is the lingua franca. Laurentino tienen 35 habil guay sigle guay chulutane pues tincahala pues beyanik winga pues ya de un mayoría ile pues ya ne cool. These thick jungles extend across the entire peninsula, and the Mayans clear the bush to sow fields of corn, pumpkin, and beans, their traditional diet. An expert in bushcraft, Laurentino is entirely at home here. Pues ya ta ko ya ora baking wa ite bus waka kuchkawo che katale bus kakana meya he kakana meya bus wa tas makane kan tinik bechen to ka peche beya bus kan chita wa tas ma wo je da hos ke ta hanti Ma sahkechi ha tsona bus lekin kas depender ki mo chante be chon quintalo beya bus meya ora bus waka hok ta kutu kan no stabele anatsonik. These Mayan communities live in one of the most biodiverse regions of North America and are closer to nature than they are to Western civilization. Leonardo U'u is a traditional Mayan healer, receiving patients from across the region. He cares for people bitten by venomous snakes in these jungles. He has saved dozens of lives, all from knowledge passed down through the generations. Porque cuando se lleva uno con el doctor, pues
casi no se dejan curar rápido. Está molesta, en el hospital sacan y lo traigan aquí, pero siempre está hinchado. Entonces le doy la medicina que le demostré, le doy, en 5 horas ya está deshinchando. These are ancient techniques which have existed in these Mayan communities for centuries. Y porque la mordedura de serpiente te seca la garganta, cada rato quieres tomar agua. Pero no, porque si tomas el agua, rápido extiende el veneno y te mata uno. Las hierbas que tienen resinas, a eso se absorba el veneno de la serpiente. He's ensuring the techniques will be passed down from generation to generation by instilling the knowledge in his son, Gabriel. Es un orgullo para mí porque, pues, a pesar de que mucha gente no conoce a los mayas, o así podemos ayudar a mucha gente porque las enfermedades que curan esa medicina, pues prácticamente los doctores no pueden curarlo. Buenos días, Usk Inilitech. Buenas tardes, Usk Examenitech. Buenas noches, Usk Akabiltech. Esa forma se dice. And the most important piece of the culture is the Mayan language itself. Bueno, tu cada tiene bishbine mayao, tu menete tu ya que ya tankut anke que la suyilik bishi, pues tiene tu clique le mayao hach kutikton pasta litin laklon kutikton le kuya la libertad ukatu ya le techekat an hembish ustatane hembish sukan teche hembish utana takahale tu mene muya la tech hach bish kabet bei sukanikachi. It is the language that is the social glue keeping this culture alive. Pero la lengua es un vínculo muy grande que la forja de manera automática cuando ya estamos hablando. But however well preserved these traditions may be, the erosion of these values is occurring. Today, the Mayan communities of the Yucatan face problems. The peninsula's rural indigenous population numbers some 300,000. That's around 1% of Mexico's total population. Yet they are almost invisible on the national level. Here, more than a third of the population lives below the poverty line. Unemployment rates are more than 25%, and illiteracy numbers are even higher. Only around half of the rural population here can read and write. Economic opportunities don't extend far beyond agriculture. And outside their community, discrimination against Mexico's indigenous population is common. Los espacios que se designan para hablarlos por lo regular son los hogares y no en lugares públicos, ¿no? Entonces este tipo de discriminación se da de manera muy constante. Es mucho más común que los padres mismos se esfuercen en hablar a sus hijos en español, con esta idea de que eso nos va a ayudar a nosotros a que nos vaya bien. Pero en realidad el racismo tampoco ha desaparecido, ¿no? Despite the fertile lands and rich agricultural tradition here, nutrition is a serious problem as well. Junk food is rife. Families here will spend an average of $50 a month, around a quarter of their total income, on sodas and other sugary soft drinks. That's despite the fact that they have a freshwater cenote, or natural well, sitting in the center of the town. Anapo'o Balam runs a local initiative to bring traditional cooking back into Mayan homes, an effort to reverse this nutritional decline. Parte de la intención también es quitar ciertas ideas, ciertos estigmas que se le han impuesto a la comida, a muchos de los platillos tradicionales. De pronto se les menciona que son platillos pobres y la gente pues tiene esa asociación, ¿no? Que es un platillo pobre, cuando en realidad es un platillo que pues económicamente pudiera ser barato, ¿no? Es económico, pero no pobre, porque es muy rico en todos los nutrientes.
If there's a fear of poverty, it's because the local economy remains severely underdeveloped. In many regions, even the most basic infrastructure is scarce. And while the Yucatan Peninsula's interior may be one of Mexico's most impoverished regions, its coasts are some of its richest. Mexico's only stretch of Caribbean coastline, the Riviera Maya, where towns like Cancun and Tulum welcome more than 12 million international tourists a year, contribute some 8% of Mexico's entire GDP. And that has created an exodus from the interior to the beaches where dollars can be earned. La mayor parte de las personas se dedican a los servicios. Y esto ha significado que por un lado abandonemos también el campo. Hay un cambio también en la mentalidad, sobre todo de las generaciones más jóvenes. Cada vez hay este cambio más drástico de que el movernos hacia un sistema económico, hacia actividades económicas que ya no están vinculadas al campo, significa realmente desvincularnos de ella, ¿no? Life in these rural communities remains much as it always has. It's the draw of their heritage keeping their culture alive. Ma pues tene insender kimba tene pues wai mas tinchang ka tawa tinkashe pues utsen tu ka ho kene pues he invintelo he imantelo pues invocotelo pues libre chma pero pues biste ka ho pues mumbaita waka shi kache pues mishma ka shi ka ta bishe ki ete ka shi ka ta takte banda so bino mun tokliku atko be waye mendes que pues te si le está chan chichnile pues chi que pues te kamani te kanoch tali pues tu lakle te ta kachan show que pues kasuk ta beyo ha kasuk ta ti aka uya lo waka la shi ko biste banda tu shan etakin ke alo mu bino chen beyo ha ho lo me ya ki wa te chen beyo ha bi win ko ma bino be ka hel ko bi ka ko bi mu bino. However, the coronavirus pandemic, which put tourism on hold on the Riviera Maya, was a benefit to this community. Sería de mucha importancia reevaluar qué es pobreza, qué significa ser pobre, ¿no? Ahorita durante la pandemia, por ejemplo, mucha gente que trabajaba, muchos hombres que trabajaban en la Riviera Maya se quedaron en su comunidad y las mujeres por lo menos estaban muy contentas de que sus esposos iban a la milpa, regresaban con maíz, regresaban con calabaza, regresaban con frijol. Aquí, pues en palabras de ellas, Dios o los dioses de la selva, como lo quieran poner, estaban tan contentos de que les proveyó de todo, ¿no? Entonces, incluso el venado, que ha escaseado mucho, para el tiempo que se quedaron, pudieron cazar. En ese sentido, pues no tuvieron dinero, pero tuvieron de qué comer, no padecieron de hambre. Y creo que es muy importante revalorar también, ¿no? Este tipo de qué es riqueza, qué es calidad de vida, qué es una vida digna también. Tene tu clique toki kastikupe malo kustel yan tushi chang ikonupit mastak inket waitika halong waichemashe inkabae victoriano wisil kumul waisi gente kichkelen na wai tushka la henyeteli mama 43 años wai kenen kimle wai shangun kimli para lo te kaha wai ka kwalen ti chang wotoch waichemashe sansa malkilik tuntalu sasta ti akashiken meya tak tulum Lucian tenupe meya tia turismo tuskuta tankech kahi mako tia kayanak tenupe malum kustal waiting kahalone machen tia ling in watani machen tia ling palali sino tia tulak leka keska shiken meya yanatushe pero wai ustiwichi yantle temen wayan tulak ling isteni ascendencia maya wainkat ka Lausa takiani pala lo tikasik masula keniwali ki makiwali walik tene maya modernoen